Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa ajwajihi wa ahli baiti wa awliyaihi ajmain sumbailaru si Abdul Qadir Al-Jilani sumbailaru si Muhammad Sulman Al-Madani sumbailaru si Muhammad Arsad Al-Banjari sumbailaru si Guru Duani Abdul Ghani Martapura walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat awliya'i wa suhada'i wa salihin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa bi'na ila siratikal mustaqim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dari Utsman radhiyallahu berkata, ujar Sayyidina Utsman pula, tanda-tanda orang arifin, orang yang arif billah, orang yang kenal kepada Allah itu ada 8 macam. Jadi bila ada yang 8 macam di diri dia, tandanya orang itu nang dikasih Allah atau disebut dengan arif billah. Yang pertama, hati pian disertai takutan dan harap lawan Allah aja. Maksudnya takutan itu jangan lawan manusia. Kenapa? Manusia itu kada kawan memati kecuali dengan izin Allah. Jadi sini pula hatinya disertai takutan lawan Allah aja takutan. Bila kita takutan lawan Allah, jangan selamat tuh. Tapi bila kita wani lawan Allah, bukan selamat hidup kita. Arti takutan tuh menjunjung perintah apa yang diperintahkan. Ini kadang-kadang mau diserpina pangulir. Maka bertakul beretan manusia ini setiap hidup tuh pasti mati. Setiap hidup tuh ada rezeki. Jadi bila kita tahu manusia ini tiap-tiap hidup kena pasti mati, lalu takutan lawan Allah, bukan takutan lawan malakal maut. Malakal maut itu kenapa mati mencabut kita, Bu? Itu dasar disuruh Allah mencabut roh kita, dasar disuruh. Makanya pula umumnya kita uyuh gitu asbab pada umurnya sampai. Si anu dia meninggal lantaran uyuh. Nah, semuanya manusia pula hari-hari ini pasti ada meninggal. Kenapa? Inya umur sudah habis gitu. Kita gini pangbu di mana kita meninggalnya kada tahu. Cuma mudah-mudahan boleh kita meninggal sempat mengucap 2 kalimat syahadat, sempat berzikir, sempat berwudu, rancak menuntut ilmu, diambil roh kita, berarti termasuk orang yang bongkok. Jadi dia Utsman tadi mulai ciri-ciri orang yang bagus itu ada 8 macam. Yang pertama, hatinya disertai takutan dulu lawan Allah. Yang kedua, lidahnya disertai dengan puji-pujian. Memujinya Pak, banyak memuji, mengucap alhamdulillah. Dia mun kau boleh pun rancaki mengucap alhamdulillah walaupun uyuh. Nya uyuh gitu bisa hendak melontor dosa pian. Ada kada uyuh Pak menyuruh pian sekira banyaki bersyukur gitu bukan. Jadi di situ kadonya bila orang uyuh hendak melontor dosa. Bila pun kada uyuh di situ ada
hendak tandanya menyuruh pian bersyukur lawan Allah, ya mengucap alhamdulillah, alhamdulillah, banyakin mengucap alhamdulillah gitu Bu. Ginang pertama tadi pula orang tanda orang arif billah, orang yang dicintai Allah, yang pertama hatinya disertai dengan takutan dulu, harap lawan Allah. Yang kedua lidahnya disertai dengan puji-pujian Bu, ketujuh memuji. Nah, tapi pun memuji manusia pula kita kada apa-apa, manusia lupa ibadah, penyambayang, penguasa, penuntut ilmu, pemberian, tapi nang dipuji hati-hati. Bila pian dipuji itu sombong, itu jadi dosa. Ada kita ini kita manusia memuliakan orang, si anu yang amanya Allah itu berikan, mereka memberi nasi. Nah kita kan ada apa bulan menguyang itu, tapi nang dikuyah hati-hati. Maksudnya nang dikuyah itu hati-hati, jangan sombong. Bila sombong kita menjadikan daripada dosa. Jadi orang yang beruntung tadi ujar Sayyidina Utsman bulan yang pertama tadi disertai takutan dulu lawan Allah dan mengharap ridhanya Allah. Yang kedua lidahnya disertai dengan puji-pujian, ketujuh mengucap dan kebaikan. Yang ketiga dua matanya disertai malu serta ketujuh tangisan. Dua matanya tuh menangisnya apa Bu? Takutan lawan Allah atau mengaku banyak dosa. Nah makanya bila kita mengaku orang itu banyak dosa lalu beruntung. Jadi jipin kayak apa aja sekiranya dosa kita kena habis ngapa Bu? Amun salah kepada manusia minta maaf kepada manusia. Tapi bila salah kepada Allah cukup beristighfar, minta ampun atau pian rancaki berudu. Anu rancak semalam julun bu rancaki berudu. Kenapa udu itu saya kira pian mati syahid. Bila orang mati dalam udu, bulan mati dalam keadaan bagus. Guring bulan umpamanya baudu tagatuk lawan laki. Udunya batal, pahala udunya kada batal. Meninggal pian di situ disebut mati syahid. Maka orang mati syahid kebanyakannya pula untung. Hanya ujar Nabi. Bila awal-awal itu buat awal-awal kuburan gitu nyaman, di hari kiamat lebih nyaman lagi. Tapi bila awal itu sudah geradat, di hari kiamat lebih geradat lagi. Artinya lebih sakit lagi pula. Nang ketiga pulang ujar Utsman, orang nang beruntung lidahnya disertai puji-pujian, banyak kebaikan. Makanya di sini Bu, bila kita banyak pula duduk di pelataran, banyak manusia, kebanyakannya pandiran banyak takoya orang. Tapi mungkin dilanggar paling begenaan, takurehek, itu ngapa? Tandanya gembira. Makanya di dunia ini pula amun kawa banyak gembira, jangan sedih. Amun kita gembira, Rasulullah senang, Allah pun ridha. Tapi bila kita sedih aja, Rasulullah pula merasakan nyaman, dia melihat umatnya banyak sedih. Padahal sedih itu adalah godaan daripada iblis memandang orang. Bila tak pandang pula dunia, tak pandang orang kaya, hati pian menjadi sedih bila pian kaya dapat. Tapi bila memandang akhirat, hati jadi gembira. Nah jadi amun kau pula pandang akhirat, jangan kalau memandang ini, apalagi umur kita ini sempit. Umur 40 itu bos itu separuh abad sudah. Biasanya 10 lagi 20, 40, apalagi pian umur sampai 60. Nah berarti itu pula menurut Nabi paling 3 tahun lagi. Amun menurut Siti Hadijah ibu kita paling 5 tahun. 65 Hadijah ada Rasulullah 63. Yang kira-kira ada yang berumur 70 berarti sudah gitu lebihan gula untung, sudah itu keuntungan kepada. Nang keempat ujar Utsman orang beruntung, kedua matanya disertai dengan malu dan tangisan. Ketujuh, malu lawan Allah, mengaku banyak dosa, lawan menangis. Maka kebanyakannya bulan yang pina sahdu itu, yang pina insaf diri ialah apa sepertiga malam. Orang guringan pian beribadah. Jipinnya apa ibadahnya? Beberang hajat itu ibadah.
asal beribadah sembahyang tahajud kah, berzikir ka bulan, baca salawat kama nunggu subuh, itu termasuk. Jepit kenapa ketika itu kita ngitung bulan banyak amal, saya kira di situ kita nyaman. Di situ nang mana bila sudah boleh ke alam kubur. Maksudnya banyak ibadah amun kawa pol-polan. Jangan kaina, jangan kena kalambatan kalau pina-pian kadisawatnya ada kalau kadang bu kaina aja mun sudah tuha. Padahal tuha anom makanya kebanyakannya waya ini bu nang pina diputi kurang tuh pina anom nang tuha pina lambat mati. Lambat nang tuha kenapa lambat mati? Ya tadi nang umurnya belum sampai sidin keluaran orang bahari terlambat mati. Keluaran wayah ini punya lakas dana putikannya. Keluaran wayah ini bu, maksudnya keluaran nang hanyar ini, nang kayak kita nang cano aja beranak tuh keluaran wayah ini. Kalau lagi dahulu gue kuat-kuat, nang sampai 1000 tahun itu zaman Nabi Adam, ada nang 1000 tahun umur enggak. Ada wayah ini ngapa ya? Keluaran wayah ini nang pindik-pindik ke 60, 50, 40. Ada nang boy umur sehari, gitu kakan-kakan pak. Kakan-kakan gitu bulan pasti masuk surganya karena berdosa. Ada kita di sini banyak daripada dosa. Jadi nang ke-4 bulan orang yang beruntung ujar Sayyidina Utsman dan hendaknya selalu mengabaikan tidak. Dan yang keempat, kehendaknya selalu mengabaikan dan rida, artinya mengabaikan dunia, mencari rida Allah. Arti mengabaikan dunia bukan tetapi keduniaan. Arti keduniaan itu bila malah ini pada orang baju paling karang pun 200 seorang 2 juta. Nah keduniaan itu lebih benar. Ada kah baju itu bu? Ada, amun penhendak bukan. Cuma kita imbangi daripada kampung. Bila kampung pula sandal pindah nang sadang juga pian. Amun pen malau ini ya nang hendak dibuang orang tiwas jakala larangan. Nah kasanya turang dia bulan ada nang hirikina, ada nang dengki, akibatnya bisa jadi dibuang gitu bu. Nang kalima pulang bulan sekira kita beruntung ujar Utsman. Ngapa bu alamat tanda-tanda orang nang kenal lawan Allah nang kalima ngapa? Rasa takutan kepada Allah. Kebanyakannya manusia bu berani. Kenapa jamun Allah melihat kada ribut, maksudnya ranai aja, tapi mun manusia abut ya. Ujur kalau bu hampalan bu hilang punya Allah nang melihat kan apa tanai, tapi bila manusia bisa dipukuli orang hampalan aja. Padahal nang kita takutannya pula Allah nang melihat. Bila kita tahu Allah nang melihat, kada mau menjemput hampalan orang. Kada mau intinya tahu Allah itu nang melihat. Ada yang ini nang takutan lawan manusia. Lalu bila manusianya dalam rumah, kada melihat juga aja. Ada takutan lawan Allah, ada begitu dalam rumah. Di manakah Allah itu mengikuti kita? Di mana aja kita berada, di situ ada Allah. Bukan Allah banyak, ada pula Allah itu satu. Cuma menghitung meliputi semuanya. Di mana-mana aja kita, di situ ada Allah memantau kita, memandang kita, kita beribadah dipantau sinang baik, dibalas dengan baik. Bila nyapain ibadah kada bagus, dipandang dengan kada bagus. Makanya di sini boleh kita hendak sembahyang tuh berwudu dulu. Sekurang-kurang wudu semalam nawaitul wudu'a fardal lillahi ta'ala. Itu sekurang-kurangnya jangan dipotong lagi, mau dipotong habis. Jadi itu yang paling pendek, boleh baca Quran, boleh baca Yasin, boleh sembahyang, boleh tawaf, boleh apa aja. Itu sudah cukup daripada pian menghilangkan hadas kecil sudah. Rasa takutan kepada Allah itu pangkal pada pengenalan makrifat. Artinya pula orang takutan lawan Allah ini urusan hati. Jadi hati ini sudah takutan lawan Allah. Bila hati sudah takutan lawan Allah, lalu ngapa? Di situ makrifat hati seseorang terhadap keagungan Allah. Jadi ngapa keagungannya?
Melihat langit, di situ ada seikungan Allah penciptanya. Melihat bumi, ada seikungan Allah menciptanya. Melihat manusia pun, di situ ada Allah nang si tukang cipta. Berpangkal pada pengenalan marifat kepada Allah, hati seseorang terhadap keagungan Allah, keperkasaannya Allah, dan kecukupannya Allah dari sekalian daripada makhluk. Sama kita ini buat hakikatnya dasar Allah nang menciptakan. Amun kita bujur pang dipendang molah abah mama atau asbab, pada hakikatnya dasar ulahan Allah. Kawa kamu dilempar rohnya kakanakan bainak hajat lepahan, berarti itu dasar kekuasaan daripada Allah. Juga terhadap pedihnya siksa, ini takutan Gusti bulan. Nang kelima, rasa takut kepada Allah itu pangkal segala pengenalan makrifat hati seseorang terhadap keagungan Allah, keperkasaannya Allah, kecukupannya Allah dari segala makhluknya. Juga terhadap pedihnya siksa. Nah, takutan dia pula pedih siksa daripada Allahnya kan ketinggalan. Siksanya itu dasar suruhan. Kenapa nongkar nangkir menyiksa kita? Itu dasar suruhan Allah. Jadi sini apa? Juga terhadap pedihnya siksaan Allah yang kekal. Nah, kekal itu pula bagi orang kufur, bagi orang nang murtad, bagi orang yang kada Islam, itu kekal di alam akhirat termasuk neraka jahanam. Juga terhadap pedihnya segala siksa Allah yang bakal menimpa atas orang yang durhaka kepada Allah. Daripada pengenalan seperti ini, maka tampaklah satu kesikap rasa takutan disebut khauf daripada takut. Buah takut ngapa ya tuh? Dituju adalah meninggalkan berbagai daripada maksiat. Jadi bila pian bulat takutan, lalu macam-macam meninggalkan maksiat. Jika namun kita kada sembahyang salah lawan siapa? Lawan Allah. Kada puasa lawan Allah. Nah bulat kesalahannya tadi. Tapi namun kita bulat kesalah kepada manusia, ya talambat tadi tatubetannya, kecuali minta ampun kepada manusia. Namun kita amal banyak bulat, kurang lebih, tahan menambal. Ini yang kalau pernah habis. Pernah di zaman dulu ada seorang laki-laki membawa pahala ibadah, membawa pahala sembahyang, membawa pahala puasa, membawa pahala zakat, naik haji. Sekalinya ngapa? Habis. Kenapa nang habis, Bu? Sekalinya ada nang dijelimi mengambil. Nah, jadi pula kadang-kadang kita bisa jadi bangkrut. Kenapa bangkrut? Lantaran ada tahina orang atau tacaci orang, atau tajalim orang, tajalim hartanya, dirinya, pula kemaluannya. Nah itu termasuk karena kita disebut gini bangkrut. Pula orang bangkrut itu kalau di dunia bangkrut harta, tapi akhirat ya bangkrut amal. Banyak sudah membawa amal sekalinya bisa habis lantaran ulah tangan kita juga, Bu. Tacaci orang, tahina orang, atau tajolimi daripada orang. Sedang rasa harap raja pangkal pada pengenalan hati terhadap luasnya rahmat Allah. Nah, rahmat Allah itu luas. Jadi jangan putus asa kita. Makanya mudah-mudahan ya Allah menunjukkan rahmatnya kepada kita semua. Arti rahmat itu banyak pula, pikiran tenang, dapat harta, dapat anak, dapat minanto, rajin beribadah, itu gugurnya takar rahmat, Bu. Keagungan anugerah Allah dan indahnya janji Allah, semua itu akan diberikan buah orang yang taat kepada Allah. Jadi bila orang taat, kita akan diberikan Allah bermacam-macam mahligai, ya termasuk surga, Bu. Kenapa orang masuk surga, Bu? Dosanya kadada. Sama kayak kekanakan itu kenapa masuk surga, Bu? Dosanya kadada. Jadi bila ada sing dosaan masuk surga. Ada juga kadang-kadang pula ada yang kurang ketibakal, Bu. Ada kurang seperapat, setengah kilo, sakon, sakiluan. Nah bila sakiluan itu ada sing akalan berarti kada berdosa.
Bila setengah kilo ada masih dosanya. Bila seperapat ada dosanya. Ada saun, dia kurangnya saun. Nah itu masih dosanya mulai. Maksudnya sedikitannya anunya cuma nang orang nang berat itu nang orang pintar. Ini ada kalau manusia ini si anu itu juga berpadri ketahuan kui kurang saun. Nah, ngapanya kan saunnya itu mulai. Kada sampai untung juga nggak sampai sekilo, cakap sekilo kan dising dosaannya. Ini sapa parapat saun amun sekiloan ya nang orang nang kada pintar belu. Nah itu kan dising dosaan mulai. Ada kakak-kakak tuh pun jadi pintar ha, gimana kada bakal. Itu ya kakak tuh ada bakal buat. Lagi nak mun kayak nang gini bulan surung api tahu sudahnya. Tapi umurnya belum balik. Karena kan kayak betingkau surung api ketangkapnya terus, enggak ada bakal. Nah gitu. Lalu gitu bila orang meninggal masuk surga ini. Kenapa? Nya kada sing kita ini cakanya kada dising dosanya masuk surga ya. Cuma untung kita bila kita banyak amal. Karena maksudnya dosanya kada ada amal banyak. Ada kakanakan tuh dosanya kada cuma amalannya kada banyak. Ya nang dihauli, diarwahi, dihadiahi sekira menambah-nambah amal. Dan lagi pulang semua itu akan diberikan buah orang yang taat kepada Allah. Daripada pengenalan ini maka tampaklah satu sikap rasa gembira yang disebut dengan raja mengharap ridainya Allah, mengharap daripada ampunannya Allah, mengharap daripada magfirahnya Allah, buahnya segera melaksanakan kebajikan. Arti kebajikan segera melaksanakan kebaikan. Arti kebaikan itu pula banyak. Cuma kadang-kadang kita ulir. Nah itulah mula sejarah daripada hukum-hukum Allah. Mudah-mudahan berberkat kita nuntut ilmu. Apa nang diajar pian, apa nang dipinta pian, apa nang dicita-cita pian. Mudah-mudahan dijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, selamatkan kami di dunia, selamatkan di akhirat, lepaskan daripada neraka. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.